Croeso chi yma i'r gell unwaith eto. Ac os ydy'r glaw mawr yn eich cael chi lawr y dyddiau yma, wel gobeithio fydd treulio chydig bach o funudau efo fi yn gallu newid eich meddwl chi. O'n i ddim baint fyddwch chi'n wylio ar y newyddion y dyddiau hyn. A cymaint o bethau'n digwydd yn byd ni, a rhain ni'n ymddangos yn ddigwyddiadau mor arwyddocaol a mawr. Yn sicr wythnos hon mae'r penawdau wedi cael eu llenwi dydyn nhw, ar y rhaglenni teledu yn y papurau newydd ac ar y cyfryngau torofol. Mae sôn am y pandemig sydd wedi bod yn llenwi'n sgriniau ers misoedd yn parhau, efo rhybydd yr wythnos hon fod y gwasanaeth iechyd yn mynd i fod dan bwysau enfawr dros y misoedd nesaf. Wedyn, mae'r etholiad yn yr Unol Daleithiau yn siŵr o gael sylw gan amryw. Ddoe, mi oedd yna bethau eraill oedd yn dod i'r brig. Dyna chi'r digwyddiad ofnadwy'n en Ffrainc efo 3 cael eu lladd gan, mae'n debyg gan ryw eithafwr Islamaidd. Yna Jeremy Corbyn yn cael ei ddiarddel o'r blaid lafer dros dro beth bynnag wedi'r ymchwiliad i antisemitiaeth. Ac yma yng Nghymru oedd nodi marwolaeth J.J. Williams, y chwaraewr rygbi, fy'n enyn edmygaeth cymaint ohono ni'n ystod yr hyn da ni'n feddwl amdano fo fel oes a'r rygbi Cymru. Sut mae rhywun yn penderfynu, tybed? Be sy'n newyddion gwerth rhoi sylw iddo fo? Sut all rhywun wybod pa ddigwyddiadau sydd o'r arwyddocâd? Heddiw yn y penawdau, da ni'n gweld ar arlywydd Macron o Ffrainc yn mynnu na fydd y gweithredoedd terfysgol fel y gwelwyd yn Nice yn newid agwedd y wlad honno. Mae darogan bod yr hyn yma Keir Starmer wedi wneud efo Jeremy Corbyn yn golygu yn bosib y bydd o'n colli'r etholiad nesaf i lafur. Ac wrth gwrs mae yna holios fydd y Deyrnas Unedig yn mynd i gyfnod clo cenedlaethol unwaith eto. Ond fe wyddon ni fod y penawdau hyn yn cael ei disodli'n fuan iawn. Yn aml, nid y benawd amlwg sy'n cael y dylanwad mwyaf. Rhyw ddigwyddiad i nod, bydd fawr neb yn sylwi arni, bydd yn effeithio ar hanes yn byd ni. Maen nhw'n deud fod pob corwynt yn cychwyn fel rhyw chwa fach o awel allan yn y môr, ac wrth i'r chwa fach honno droelli mae'n cynyddu nes i bod hi'n storm enbyd. Felly mae'n debyg i rywun gwbl di-nod fynd i farchnad yn Wuhan i brynu bwyd. Ond yn y bwyd hwnnw oedd y cychwyniadau ddoth yn bandemig sydd wedi effeithio ar yn byd i gyd. Peth bach, di-nod, di-sylw, a'i ddylanwad yn cyrraedd yn bell. Ond nid pob digwyddiad bach sydd mor negyddol i ganlyniadau. Y fory mi fydd hi'n ddiwrnod ola mis Hydref, ac ar y diwrnod hwnnw yn ôl y 1517 yn ôl y traddodiad, mewn tref gymharol ddinodd yn yr Almaen, fe gerddodd rhyw fynach ar draws y sgwâr a hoelio tamad o bapur ar ddrws yr eglwys. Digwyddiad digon di-sylw i bob golwg, ond un ddaru newid hanes Ewrop ac yn wir y byd. Y mynach hwnnw oedd Martin Luther, a'r tamid papur oedd i 95 thesis neu 95 cwestiwn i'w trafod ym mhrifysgolion y wlad. Cwestiynau oedd rhain ynglyn â rhai o arferion llwgwr yr eglwys bybyddol ar y pryd a'r athrawiaethau oedd yn sail i'r arferion hynny. Ac o fewn ychydig, mi oedd y rhain wedi cael eu copïau dosbarthu ledled y cyfandir, ac fe gychwynodd yr hyn yr ydyn ni'n adnabod bellach fel y diwygiad Protestanaidd, lle siglwyd gafel yr eglwys bybyddol ar fywyd a gwleidyddiaeth Ewrop gyfan. O ganlyniad i'r un digwyddiad bach hwnnw, fe newidiodd hanes yr eglwys yn y byd, a thrawsnewid gwleidyddiaeth cyfandir Ewrop. Newid sydd yn dal yn effeithio ar yn byd mewn sawl ffordd. Ond wrth gwrs, faint bynnag o ddylanwad gafodd gweithred Martin Luther ar yn byd. Mae'r dylanwad mawr yn mynd yn ôl i ryw dref fach ar gyrion y Merodraeth Rhufain. Pryd y cynhaliwyd ryw kangaroo cort i gondemnio mab y Saer o Nazareth a'i ddedfrydu gael ei groesoelio tu allan i furiau Jerusalem.
Doedd neb yn Rhufain yn mynd i wneud rhyw sylw o'r digwyddiad hwnnw. Neb yn mynd i wneud o'n bennawd newyddion. Neb yn rhoi sylw i'r fath fater dibwys. Ond dyna weithred sydd wedi dangos ei hun y fwyaf arwydd o cael yn hanes y ddynolryw ac yn wir dyma ffocws mawr hanes y bydysawd. Gweithred sy'n seinio drwy'r canrifoedd am gariad dwyfol yn estyn i lawr i fyd sydd yn brifo, i gynnig maddeuant, iachad a gobaith i dyrfa na sgellir ei rhifo. Yn ôl tua'r 10 flwyddyn ym 1973, fe nath y weithred honno daranu trwy galon ac enaid rhyw fyfyriwr bach yma ym Mangor i newid cwrs ei holl fywyd. Fi oedd y myfyriwr hwnnw. Ac os oes unrhyw'n am ddeall fy llwybr a mywyd i, rhaid mynd yn ôl i'r ystafell fach yna ym Mangor Ucha, lle plyges i lais y Duw Tregwyddol mewn edifeirwch, a phwyso ar drigaredd un wynebodd ganlyniadau fy ngwrthryfel ei hunan ar y groes. Felly heddiw, wrth i ni gydymdeimlo â phobl Ffrainc, wrth i ni bryderu efallai am effaith y pandemig, gadewch i ni gofio y daw dydd pryd na fydd penawdau heddiw yn ddim ond troed nodyn bach yn hanes y ddynolryw. Ond fe fydd na un enw, fydd goriwch pob enw yn llenwi tragwyddoldeb a llawenydd a thangnefedd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd Duw, da ni'n diolch i ti, yn bod ni'n cael troi at ti a chofio fod yna gynllun mawr gen i ti, i ddwy'n bendith, i ddwy'n tangnefedd, i ddwy'n llawenydd, i fywydau pawb sy'n ymddiried yno ti. Da ni'n cydymdeimlo'n fawr a phobl sydd heddiw'n dioddau, ac yn gweld canlyniadau i weithredoedd yn ymddangos fel synw yn ysgwyd yn byd ni y dyddiau yma. Ond da ni diolch fod na un graig y gallwn ni droi ati, gallwn ni bwyso arni, sef yr arglwydd Iesu Grist a'i gariad tregwyddol. Helpa ni heddiw felly o dad i bwyso ar Grist, a pwy a wyr na fydd na ryw ddigwyddiad bach yn ein hanes ni, fydd yn esgor ar fendith i lawer, gogoniant i denw. Amen. Fory fydd i'n ddisadorn ac yna dawr Sul, a mae croeso chi ymuno fo ni yn hoedfa o Gapel y Ffynnon. Pryd byddwn ni'n edrych eto ar cyflwr iechyd ysbrydol ni. Dan eich bendith.